Aski qhipantaqnitaki, sapürjamaxa fútbol tuqit yatiyäwinakax utjakipiniwa, ukhamaxa mak sarantañäni. Guabirá taman p'iqinchiripa, Rafael Paz jupaxa VAR tuqit p'iqinchiri, Juan Carlos Lugones jup sarxañ mayi. Kunatixa jupaxa videonakampi ist'äwinakamp mayipta, ukampirusa janiw kuns jaysapkiti, sasaw arst'i. Claudio Viagllo jupawa The Strongest tam masürut irpxarxi. Ukhamasinxa janiw kunakpachpa jisk'achasiws, nayar jisk'achaws uñjañatakikti. Taqiniw mä tamjam sarxaruñasa, ukhamaw taqikun jikxatañäni sasaw arst'awayi. Kunjämti yatiptaxa Bolívar tamaxa suxta urunak saraxkipana llump'aqa phaxsitxa Girona tamampiw España tuqin anataskani. Ukhamasinxa Nacional Potosí tamamp anatäwip qhiparañañ munäna. Ukampirusa Potosí markat tamax janiw siw Bolívar taman mayïwiparu. Comisión de Arbitraje de la Federación Boliviana de Fútbol p'iqinchiripa, Alejandro Mancilla jupax janiw walja VAR apnaqañjat yatsut anataw sarantirinakax utjkiti siwa. Ukhamasinxa payïr VAR apnaqaw yatichaw utjpan sasawa Federación Boliviana de Fútbol tamar mayi. Marketing de la Federación Boliviana de Fútbol p'iqinchiripa, José Antonio Claudio jupawa Radio Monumental tuqin Copa Bolivia yant'aw suyt'ayäwit arst'awayi. Ukhamasinxa 16 tamanakatxa pusi tamanakakiw taqi phuqhawinipxänxa, ukat aka yant'äwix suyt'ayat sawayiwa. César Azpilicueta jupaxa niya Barcelona tamanwa anatani. Kunatixa Barcelona tamampi Chelsea tamampixa mamtar purxapxasmachiwa. Mä pusi jan ukaxa 5 millón euronak Chelsea tamaxa katuqani. Ukham Diario Sport tamax yatiyi. Chelsea tamaxa Jules Koundé jupxat 60 millón euronak payañ muni. Yapt'a qullqixa 5 millón euronakarakiwa. Ukhamasinxa aka nintirixat Chelsea tamar sarirjamawa. Ukham The Sun yatiyir tamaxa yatiyi. Ukampirusa yaqha yatiyäwinakanxa, Jules Koundé jupaxa Barcelona tamarjamakipiniw sarañ muni sapxarakiwa. Kunjamachiniya. Edinson Cavani jupaxa Villarreal tamanjamak anatani. Kunatixa Manchester United tamamp contratopaxa pasir phaxsiw tukt'ayxi. Ukhamasinxa inakiw Villarreal tamar purini. Ukampirusa Paco Alcácer jupawa nayr mistuñpa. Límite salarial uk jan jilt'añpataki. Paulo Dybala jupaxa Roma tamamp 2025 marakamaw contrat rixintawayi. Jupax inakiw puri, sapa maraxa 6 millón euronakaniw payllawipaxa. Jan Oblak jupaxa Atlético de Madrid tamankasakiniwa. Kunatixa wiltat contrat rixintani. Ukaxa 2025 marakamaniwa. Jupaxa 29 maraniwa. Atlético de Madrid tamanxa 352 kutiw anatxi. Jichhax Liverpool tamaxa Antony jupar munarakiwa. Kunatixa jichhakamaxa aka nintirixa Manchester United tamar sarirjam uñtatänwa. Ukampirusa Ajax tamaxa 70 millón euronak jupxat mayi. Ukham Football Insider tamaxa yatiyi. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama mä jach'a aruntäwi taqinitaki.